Bintang bana jan nasib kanduang. Iyo, Datuak ayah, ai, Putra Mantan. Cubo lo naiak yang baju kuniang ko sakali. Cubo pulo nan baju kuniang, dang pasaman ko kato ka sanabu. Lagu ko dari Putra Malta. Tolong adik. Anak tabang si Banga Putiah, kok dilantak tangah sawah pidai. Panabang bayuah tigo di bayuah, patah tigo bungo silanjuang. Matoari nak dang ambiak ka tungkak paga. Putra Malta. Pasan ka Bang Serap, iyo rancak nan takato, dah wakatu ban yang talatak baputa, ai Bang Serap, yo, dilatak di balakang tu. Lanjut. Tapi pasan untuk ban serap, iyo rancak supo itu, katiko ban asli baputa, ban serap tu dilatak dulu, ya. Isi langsung. Nanti Putra Malta kacau balayang dangakan nila. Alah bakocong jo kain putiah, di baliak papan nan sabilah, samalam mayik dalam kubua. Datang malaikat nak batanyo, usahlah tanyo ka kabari, sayang ka danaro nan takana ada. Ati ilalai. Tuk Layang, jawablah. Jan salah pangartian, salah paham. Tadi Iyet duduak dakek Dair, Iyet bacarito, "Dair, beko tolong antaan Iyet pulang." Tu jawek Dair, "Iyet tu jo laki Iyet, bak lo caro." Itu sajo itu kami, jan salah. Dah. Jawablah. Lah sampai. Lah, kita tinggalkan dulu ka palayaran, dan kebetulan DJ kita lah. Do lanjut, kita kandak madang atau tagun tadi Rani, bagian kita rok, rok Rani. Kita ge rok, rok ini adalah. Rok, rok Rani. Rok, rok ai. Rok, rok ai. Nyo kan nonton aji. Masak. Nyo nonton aji. Boleh, Pak. Marilah. Dajjal. Dari Matang Ayur ni, Naro lah lamo lo, lo. Tu batua bana, tu pasan Mak Dang, ulang baliak Rani dan Naro ko lah lamo lah, dari jambu. Cocok dah ya. Kundo doh, malam di dongkak kampiang. Oro-oro ini jalan.